Kudul Mahitama. Salam. Horasma dihamu amanami inanami uriani tuhatta terlumobima naodope madohoti parmingguon di huria HKBP Kramat Jation. Suang songonima nang dihamu uriani tuhatta nama dohoti acara parmingguon di pukul 10-on melalui live streaming Horasma dihamu saluhutna. Adorong sotapukka parminggota di Arianon parjolo mahita martangiang nahom di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sian bukwede nomor 10 lalu ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tung isi madongakku di akka banua gijang, jaladukon niho, dang adong di halomon rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohot rohaku, say debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-lilingna. Amen. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangi duhami tuho, say lehum matodim na badia itu bagasan rohanami. Say paian di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargogoi mahami mangulahon lomoni roham, asa lemarlas ni roha kami, mida denggan ni pabahenamu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata maret dehita sian bukwede nomor 202 ayat sada dohot 2.
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unak komanako dia do lapatan ni i oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng ni donga jolma manang, mabahen bisuk-bisuk mangalaf suppon boniaga. Ikon si pagadaon ni rohatta do arta ni dongata jala si ramotonoton atong rap mangidogo ko mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 100 ono pulualu ayat sada dohot 5. Poti madosata tu debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulaki marohami dahami. Di baheni say sesa masudedo sanami. Dang adong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasahok kami tujolom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
begema hata baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalaosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau ayaw do si paluaho. Hasang apa ma di debata nadgijang. Amen. Mare dehita sian bukwede nomor 450 tolu ayat tolu dohot opat. Si palua do goarno, sal palua toniki, nasarate discipulis, ikon sega bainodi, goarbi tuhaki, holani do Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion ima tersurat di Pesalmen 146 ayat sada 1 ayat 10 tajahama marsikat soring haleluya ale tordikku puji ma Jehovah. Unang marhaposat kamu tuakka pangarajai tuanak ni jolma nasa upeop panupahion di bagasan ibana. Martua mamanang ise nama bahan debatane si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sipati kos uhum tuakka nani rupa, silehon si panganon tuakka namale, Jehovah makar hari akka natarate. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana margogoihon akka nasopot somarama somarina, dohot akka namabalu, jala dipalipe yang godalan yaka parjahat. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mare dehita sian buku ede nomor 524 ayat sada dohot 2. Oh
dakko maha porsiao tei songon na hinati dakkon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tod di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuano atoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manai tu surugo lau hudul tu siamun ni depata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabegema kor sian punguan inahana.
tabegema titing naung masa dohot na naing masa di huriata samingguan. Shalom. Odolat titing Minggu tanggal 25 September 2022. Sada Romawi, Pakkobasion, Manang Pelayanan, Sada. Goarni Mingguta Sadarion, Minggu tanggal 25 September 2022. Ima Minggu 15 Dung Trinitatis. Topik Minggu, Hadaulaton Mardongan Sabam Niroha, atau ibadah disertai rasa cukup. 2. Titing naing merbagas, titing perjulu, naing majalo pasu-pasu perbagas somma, Martin Jansen perluhutan Simanuk Kalit, anak ni Amatta Joniander Simanuk Kalit, tubuh ni Inata Nurhitaria Boru Hutagalong, ruas ni HKBP Kramat Jati, Sian Wek Kalisari, Dohot Oroanna, Yohana Oktavia Boru Panggabean, Boru ni Amatta Samuel Panggabean, tubuh ni Inatta Rospita Boru Naibaho almarhum, ruas ni HKBP Kramat Jati, Sian Wek Rambutas Sada. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2022 pukul 10 WIB di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Tulu, maka tidakon haporseaon. Minggu tanggal 25 September 2022 Sadarion pukul 10 WIB Patupaon ni huriat tado maka tidakon haporseaon tu onom halak gelombang kedua dohot sekaligus marulaun nabadia natorasna dohot yanakonna ima sada. Kesia Remina Lolita Boru Siregar, Sian Wek Parserahan. 2. Nicholas Aleister Siregar, Sian Wek Parserahan. Tulu. Kaila Puspa Soraya Boru Siaturi, Sian Wek Makassar Sada. 4. Ruth Febianti Jevanya Boru Nababan, Sian Wek Rambutan 2. 5. Febiola Sinambela Sian Wek Duku. 6. Christian Oktorio Hutagalung Sian Wek 3 Mei. 4. Majalo calon guru sekolah minggu menjadi guru sekolah minggu. Minggu tanggal sia Oktober 22 di permingguan pukul 10 WIB Gereja Lahu Majalo guru sekolah minggu menjadi guru sekolah minggu Ima Sada Bernard Goklas Roha Siregar. 2. Pesta Dinar Boru Manurung. Tolu. Hanna Friska Dewi Boru Siahaan. 4. Matasia Evelyn Carolina Boru Manurung. 5. Permingguan remaja. Khobar haputusan ni rapat parhadado tanggal 10 September 2022 Perminggu remaja adong perubahan sian pukul 10 sada 30 WIB gabi pukul 10 WIB. Perubahanon mulat tamai di minggu tanggal 2 Oktober 2022. 2 Romawi, Pakkobasion Kononia. Mamuka Sadarion minggu tanggal 25 September 2022 di Jalo Huriat Tado gabi ruas Nagok Ima Sada. Christian Hamonangan Gultom na baru malua Manang Sidi tinggal di Wek Kramat Jati Sada. 2. Alexander Bastedo Hutagaul tinggal di Wek Rambutan 2. Tolu Mariati Borumunte tinggal di Wek Condet Batu Ampar. 2. Seksi Paropuan Punguan Ina. Hombartu program kerja Punguan Ina tahun 2022 naing Patu Pawon Kebaktian Padang Ima di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 naneng ro inganan Buperta Cibubur dimulai pukul sia WIB 1 Nasidung.
Tolu, seksi perempuan punguan Ina Hana. Hobar tu program kerja punguan Ina Hana tahun 2022 nomu ulang tahun ke-33 tahun tu minggu tanggal 2 Oktober 2022 nanengro sihobasanna ima di minggu tanggal 2 Oktober 2022 ibadah pukul 10 WIB makobasi marageda ima situa elbor sitopul papungu pelean haretaon pemandu lagu. B. Di hari Rabu tanggal 5 Oktober 2022 mangebati do punguan Ina Hana tu panti asuhan El Safan di Jalan Betung Raya Pondok Bambu, Jakarta Timur. Telu Romawi, titing nama ragam. Buah-buah Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 26 September 2022 masuk pukul 13 sampai pukul 17 WIB di Patupado seminar Dialog Nasional Antar Umat Beragama maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Sialani di Paborhat Huriat Tama utusan 10 halak Sian Resort HKBP Kramat Jati. 2. Hari Senin 1 Kamis tanggal 24 tanggal 27 Oktober 2022 Sinode Godang HKBP Pak Onop Plonom tahun di Seminarium Sipaholon. Jala Borhat do Pendeta Resort HKBP Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Vera Boru Pangaribuan di acarai. Tolu pelean. Sadarion Minggu tanggal 25 September 2022 di Parmingguan Manogot Arian Dohot Botari Papungu Peleat Tujolo Dohita Ima tu kantor pusat Dohot tu pembangunan HKBP Kramat Jati marhite amplop naung di parade huria tapasahat ma dung sipul jamita odolan di titing naso di jaha di odolanon boima tajaha di warta jemaat naung dikirim na di WA wek masing-masing songoni masa nititing di minggu tasaderon. Horas. Tabegema korsian paduan suara Elviko.
tapuji Tuhata merede hita sian bukwede nomor 420 sia ayat sada dohot udutna laus disom mata pasat piliata kantong sada A dohot sada B.
Damene debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Horas. Apa kabarnya? Sehat sudah? Sehat anak-anak kami pelajar Sidi yang mau menyaksikan imannya. Bagaimana orang tuanya? Sehat semuanya? Puji Tuhan. Bagaimana semua yang ada di rumah? Naman dohoti ibadah marhite live streamingon. Manang di rumah sakit. Siak dohamuna manang na orang sehat. Sai diramoti Tuhani Mahamuna. Tong tapasada marohatta sude hita napungu di bagas garejaon dohot naman dohoti ibadah on marhite live streaming tajalo ma hatan debata ima sekaligus on khotbah bagi pelajar Sidi yang menyaksikan imannya pada hari Minggu ini. Dengarkanlah. Mari kita buka firman Tuhan ima natar surat sian buku Sada Timotius onom ayat onom satrodi tu ayat sia. Hujahama salut ni turpukon tatangihon ma. Ulini roha nasabam. Pangomongan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sebam ni roha. Aidang adong tebuan tu hasyanganon jala dang terbuat kita agia aha lau ruar. Alai mulo adong dihita si panganon dot parabiton tahasabab pon mai. Ia aka na naing gabe mamora medebu do tu bagasan pangujunan dot sambil dohot tulan hai sapon hautoon. Aka na mangago na mangalonokon jolmai tubagasan jea dohot hamagoan ima sahatna. Hurian itu hatta dihamuna manami nanami naparjolo disungguli do diturpukon taringot tu behado hasisitong ni ima hadaulatoni manang ibadah. Apa pengertian yang sesungguhnya tentang ibadah? Stephen Covey mengatakan demikian. Hidup tanpa beribadah seperti berlayar tanpa arah. Seperti berlabuh tanpa pijakan. Hidup tanpa beribadah seperti berlayar tanpa arah, seperti berlabuh tanpa pijakan. Yang artinya bahwa sesungguhnya ngolutaon dan terlepas sian ngolu peribadahan. Hidup kita ini adalah gambaran kita sedang beribadah kepada Tuhan. Tetapi ada satu kritikan, apakah sesungguhnya kita pahami bahwa ibadah itu bukan sekedar hanya lip service saja. Makanya ada satu lagu Kristiani berjudul Apalah Artinya Ibadahmu. Dalam buku Kidung PKJ nomor 264. Saya kutip syairnya seperti ini. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada rela sujud
disungkur. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada hati tulus dan syukur? Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Dari lirik ini dapatlah memberikan pengertian bagi kita semua bahwa ternyata ibadah itu harus memiliki dampak, pengaruh, marlapatan di tonga-tonga nih ngolutta. Adalah tanggung jawab kita semuanya tanpa terkecuali. Tanggung jawab saudara-saudara yang akan menyaksikan imannya kepada Tuhan. Bagaimana sesungguhnya beribadah itu. Ibadah bahasa Yunanina ima Eusebeia, lapatanna kesalehan. Kesalehan yang bukan hanya sekedar ritual, seremonial, rutinitas yang dilakukan di tempat-tempat peribadahan. Di Bagas Joroon, manang di Bagas Tabe, di Partangyangan, manang di Parmingguon. Bukan hanya sekedar marede pasahaton pelean, manang mengikuti tuntunan daripada para genda, melainkan ibadah hadaulatoni ima parangeta, pambahenata, pangoloyota tudebata. Ketundukan, kepatuhan kita kepada Tuhan dalam kehidupan si ganup ari ih. Jadi bukan hanya sekedar kita beribadah 2 jam atau 3 jam di gereja ini, tetapi lebih banyak waktu kita di luar sana. Sesungguhnya kita sedang beribadah. Yang kedua, bahasa disungguli Apostel Paulus turpukon naparjolo tu si Timotius. Ada apa persoalan di sana yang terjadi? Bahwa ada masalah di tengah-tengah kehidupan jemaat, adanya ajaran sesat, parpoda haliluon, ajaran sesat, sehingga dipaingot Apostel Paulus si Timotius asa ibana makobasi ulauna di bagasan lomo ni rohani de batang. Unang songon pangulaon ni parpoda haliluni holan malo makatahon dang malo mangulahon. Ibaratna nato ahadui no Asian talk only. Marite turpukon dipangido si Paulus sian Timotius asa polin mamodahon hatani Tuhani. Daulat diparangi unak kolan malo makatahon alai ikut tarida manyan di bagasan pambahenan na di jamitahon ni si Timotius. Jalapadot mangulang unang maroha hepeng ala ido na diulahon parpoda haliloni manibil sian ajaran ni Tuhani. Oleh karena itu Paulus berseru agar mereka beribadah dengan benar,
Ibadah yang sejati adalah mempersembahkan tubuh sebagai persembahan yang hidup, kudus, yang berkenan kepada Allah. Roma 12 ayat 1. Hamuna amanami nanami. Salah satu ibadah yang benar adalah rasa cukup. Antarkes madok moliate tu debata. Ibadah yang seperti ini akan memberikan keuntungan yang sangat besar. Antarkes lapatanna, rasa cukup, rasa puas atas sesuatu yang diperuntukkan bagi Tuhan. Molodidok si Paulus asa sebam dina jinalo siat Tuhani dang nama dok asa unang marusaha dang mana madok asa unang kerja keras. Ikon kerja keras do hita, apalagi di zaman nuaingon, harus rajin belajar, harus ditingkatkan lagi kualitasnya belajar anak-anakku. Tidak cukup asal tamat, asal sarjana nantinya, tapi harus mempunyai nilai plus. Alana didok si Paulus do, nasora mangula unang ma ibana mangan. Tapi ini spesial bagi yang sudah lansia. Tak ada lagi gogonya ini mangula. Justru sebaliknya lah, aka yanakonna, aka todongna memberi perhatian kepada lansia. Karena dulu masa mudanya orang tua kita ini nungatung loja mengelui ngolu siganupari. Jadi ini khusus dialamatkan bagi kita yang masih muda, masih produktif. Ikon tapargunahoma ti kita. Hamun nakadongan nahinaholongan. Melodidok nakaning bahwa rasa cukup ikon nagabe ngolutta di ngolu siganup ari. Karena itu ibadah. Ibadah yang demikian memberi keuntungan yang besar. Memberi keuntungan yang besar di sini dalam pengertian bukan demonstrasi kesalehan. Ya. Seperti deposito, amal na mangalap upah. Bukan kita menabung untuk ke sorga. Manang asa hulio tuho asa leon nomudo tuau ditikina. Bukan seperti itu. Dada tiga honon hatani debata. Mangalului hepeng. Mangalului sangap tudirina. Ini adalah ajaran poda haliluon naso hobar tu lomoni rohani Tuhani. Bahwa keuntungan yang besar adalah kita sudah menerimanya karena kasih karunia Tuhan dalam kehidupan kita. Sehingga tidak menjadi kesombongan kita kepada orang lain. Apa yang telah kita perbuat. Keuntungan yang besar adalah bahwa manusia terbebas dari hati yang tamak,
Tidak ada beban jika belum memiliki kekayaan. Hati amang inang, ya anak-anak kami, kalau hidup orang tua kita molongoluta, pas-pasan majogowarna, menengah ke bawah status sosial, nang mabiar. Karena Tuhan sudah mempersiapkan yang terbaik bagi kita. Tapi terkadang kita tidak sabar. Kita penuh iri hati, dengki, benci, cemburu terhadap orang yang lebih mampu dari kita. Sehingga kita tidak pernah puas dan tidak pernah merasa cukup dengan apa yang kita miliki. Yang timbul adalah sering kita bersungut-sungut sehingga jatuhlah dalam dosa dan kejahatan. Perasaan tidak puas dan tidak cukup menjadikan ibadah kita sia-sia dan tidak berpengaruh terhadap yang lain dan tidak memberikan keuntungan apa-apa. Di hamuna amanami inanami, buasa didok dison ikon mardongan sebab niroha. Mengapa harus dikatakan penekanannya di sini cukup? Allah torang do didok dayat pitu amang inang. Aidang adong tebuan tuhas yang anon, jaladang terbuak kita agia aha lau ruar. Ini harus kita renungkan dalam-dalam bahwa kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia ini dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar dari dunia ini. Karena yang terpenting dalam hidup ini bukan berapa banyak yang kita punya. Boido udok ngagudang artakku. Alea dong dope nagumodang sianau. Jadi jangan jadi ukuran saya sudah kaya. Masih ada lagi yang lebih kaya dari kita. Tak itu siapapun itu. Tapi yang penting seberapa banyak kita memberi demi kemuliaan Tuhan dan kesejahteraan sesama. Itulah makanya berbahagialah orang yang memberi daripada yang menerima. Amang inang, semua kita yang berkumpul di sini, coba hitunglah berkat Tuhan yang kita terima. Boido tae tongi amang inang, bisakah kita hitung itu berkat Tuhan selama kita lahir sampai saat ini? Dan boy tae tongi. Kita bikin pun satu buku, satu novel, gak ada habis-habisnya kita catat dari hari ke hari berkat Tuhan berlimpah dalam kehidupan kita. Makanya si pemazmur mengatakan, pujuk kuma Jehovah saliling au mangolu. Sayendenokku do debataku saliling adong do peau. Didok dison haleluya. Ale todikku puji ma Jehovah. Haleluya.
dari kata halal, puji Tuhan, dan kata yadah, yakni rasa bersyukur. Bado hita amang inang berhaleluya, mangedehon ede puji-pujian ni sebagai bentuk rasa madok mulyate hita tu debata. Bukan hanya kata-kata, tetapi bohado perwujudan dalam kehidupan kita. Alani na peduahon songo dia ma kesadaratta laho madok mulyate mardongan sebab ni roha rasa cukup dengan ucapan syukur kepada Tuhan. Ido berbue ni halak naserep rohana. Itulah orang yang merendahkan hati, ya, di hadapan Tuhan dan terjadi dalam kehidupan ini. Karena dikatakan pada ayat 8, alai moladong dihita si panganon dot parabiton tahasabab pon mai. Sekarang saya mau bertanya kepada kita amang inang, sudah hita napung udison. Apakah cukup dihita adong si panganon dot parabiton? Urang do pinang dang cukupi. Ay songo dia mah kebutuhanon macebahat inang sangat banyak. Alai hatani debata doon paingotok kita. Jalata kasdo ido didok di tangiang ale amanami bahwa berilah makanan kami yang secukupnya. Lehon ma ale Tuhan hanguluan siap hari. Ya. Tapi manusia tidak cukup satu hari itu. Dia harus memikirkan hari esok. Padahal di hatani debata madok bahwa hari esok ada kesusahannya tersendiri. Pikirkanlah untuk hari ini. Mangoldo HPAT amang inang laho mewujudkan bohado tahe asa boy tatiop hatani debata sehingga kita tidak muncul iri hati, tidak muncul kecemburuan, tidak muncul kesombongan, tetapi bagaimana kehidupan yang berkeadilan, yang peduli terhadap sesama. Karena hidup manusia yang di dalamnya adalah digohi todi konsumerisme, hedonisme, materialisme, individualisme, ido na merongrong hita sudena. Berlebih acap memicu masalah baru, bahkan penyakit baru. Tebo-tebo si panganoni, ate, kan ada uang, kita mau beli ini, capcay, nanti mau pesta ini yang orang tua pelajar sidini kan, dibawa ke restoran, udah siap inang, ya. Makanan di depan itu
Ya. Seperti yang basar di depan sana. Nga ditoramui sudah. Ngalaku be. Unang dang laku ate. Kon laku dah. Ya. Karena itu bukan bisnis. Itu untuk gereja, untuk Tuhan. Gariau nak kaning na untuk gereja. Dan sampai hati au tu kantor. Singgah udah satokin. Ale bereng-bereng mencet tebu si panganan non. Ale anon malu turun banyak lemaknya. Bah kolesterol. Adong do hepengon. Nanti jadi terpancing saya ketupat lah, B2 lah. Wah. Dia mak deke. Asa sehat itu. Nah, inilah bagaimana kita mengolah keinginan daging kita supaya jangan membuat sahid di pamatang tahun. Aladong dihita hepeng. Perlu dihita madok cukup diawon. Nang peta-betebo di sekitarna alai cukup diawon. Dang nama dok dang boi hita mamora. Abraham mamora jong do ibana. Raja Salomo alai behado hita. Gabe saluran pasu-pasu tuhu maliang. Mamora di palos Tuhani do. Dang di palos Tuhani aka nalosok karejo. Ya. Ini roh banyak membuat kita di masa COVID dan pandemik ini level 1. Gimana ya, karena udah kebiasaan modom-modom dijabu, gabe malas kerja, kan begitu. Ngapa tebuhu dijabu? Kan? Tetapi ternyata itu tidak menolong, merugikan kita. Ya. Bohado mengejar ketinggalan nih, kerja keras, dausian losok di roha, anak muda. Ya. Ini semua yang 6 orang ini. Raihlah cita-citamu, ya. Jangan hanya impian saja. Ikut do hamuna, belajar keras, berprestasilah. Karena banyak sainganmu ke depan sana. Jauhkan kalau nanti jadi orang kalian menjadi jenderal, ya. Siapa ini? Si Nicholas, ya. Ya. Nah, si Christian juga menjadi investor katanya. Udah dibilang sama inang pendeta. Ku pegang janjimu ya. Kalian dua, ya. Fabiola, ya. Semua kalian, si Ruth, ya. Dakwa apil gol-gol munabah. Sido. Si Kilang, ya. Si Kesia, ya. Entah jadi dokter pun kalian, menjadi artis pun, ya. Boleh saja, ya. Fabiola ini hebat ini, terkenal, ya. Ya. Tapi pujilah Tuhan dalam hidupmu. Jauhkan dari rasa kesombongan. Jauhkan dari rasa untuk merendahkan orang lain, menghina orang lain, mengeksploitasi, korupsi. Pedauma syakita sudena amang inang. Karena kita diingatkan pada ayat ke-9, ya akan nanaing gabe mamora, madabu do tu bagasan pangujunan, dohot sambil dohot tulan hai sapon hauton akan na mangago na mangalonokon jolmai tu bagasan jea dot hamagoan. Alani dipangido tuhita saluhutna. Molope dilihat Tuhani arta dihita. Asa unang hita menyalah gunakan arta na di pasat Tuhani. Unang mempertuhankan harta. Bahkan unang malupahon dengan bahasa ni debata. Songon mual ni hanguluatta. Sialani kesimpulanna tuhita sudena diturpukon
khususnya kepada saudara-saudari yang akan makatidakon hapursiaon. 3. Yang pertama, hiduplah memuji, memuliakan dalam sikap hidup yang benar di hadapan Tuhan. Yang kedua, hiduplah dalam kesederhanaan. Karena kesederhanaan itu sangat mudah, tidak menjadi beban berat bagi kita. Yang ketiga, hiduplah menjadi berkat bagi sesamamu. Karena itu yang berguna. Amin. Martang yang Mahita. Mulia tema ali Tuhan di pasat rohanami tuadopanmu. Nunga taruli hami di hatam nabadiai. Lopokon may itu bagasan rohanami be Tuhan. Asa betul-betul hami mangulu di bagasan hadaulaton jalamardongan sabam ni roha. To dimima Tuhan na toktong mangurupi hami. Mangalen gogo, mangaleon panuturion, asa tarulah hami Tuhan, ngulu nami siganu parii, marsangap magwarmu, jala marlas di roha mahami, mangitoko ali Tuhan. Ditikyon buah kami to depanmu aka yanakkommu Tuhan nanaing makatidakon hapursiaon si Kesia boru si Regar Nicholas si Regar Kila boru si Anturi Ruth boru Nababan Febriola Sinambela Christian Tagalung dongani nasida le Tuhan di pardalanan ni ngulu nasida. Hodo na mga lehon hanguluan di nasida. Alani to dimima na toktong mangurupi nasida. Jala margogo manasida makatidakon haporsyan na di tonga-tongani ngulu siganup arii. Nang buah kami tu adopanmu ali Tuhan sude aktivitas di tonga-tonga ni huriamon aka panitia pembangunan, panitia tahun kesehatian, panitia hut dot gotilon tu pahima ulauni ali Tuhan sa marlas ni roha hami lo mamuji pasangapon guarmu. Parguguammu nasida salut nali Tuhan patupahon akka uloni gabe puji-puji may diho ali Tuhan. Naku buah kami to depanmu Tuhan akka ruas ni huriam parhadom ali Tuhan na di bagasan parsahiton na dirawat di bagas nasida nang di rumah sakit ima amang sintua STR Siregar nyonya sintua HA Simatupang Borsormin nyonya Hutagalung Bor Simanungkalit, nyonya Simanjuntak Rosita Bor Siaan, B Sibarani, nyonya H Aritonang, Dince Bor Simorangkir, nyonya Panjaitan Bor Simanjuntak, nyonya Manurung Bor Silitonga, nyonya T Siaan Bor Tampu Bolon, nyonya Sirait Bor Sitorus, Irna Nova Astria Bor Manulang, nyonya Marpaung Bor Purba, Peris Alfredo Butar-Butar, T Sitorus, nyonya Siaan Bor Lumban Gaul, nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang, Daud Panjaitan, nyonya Sirait Boru Simanjuntak K Sirait, keluarga nyonya Sihotang Boru Simbolon, Halundang Boru Siregar, Sabungan Maruli Marpaung, nyonya MS Sipahutar Boru Tagalung, Malau, Firman Yoga Pardede, Sianturi, Amang Sintua F Aritonang, Marbun, nyonya Pangaribuan Boru Samosir, P Sinaga, Amang Sintua Butar-Butar, RS Pardede, nyonya Gultom Bor Tambunan, nyonya M Tambunan Bor Simanjuntak, nyonya Sitorus H Boru Manurung, nyonya Sintua Pardosi Boru Panjaitan,
Nyonya SBP Siregar Borusiaan, BMP Marpaung, Amang Sintua LA Sianturi, Nyonya Tambun Borusiboya, Anton Siaan, Nyonya Manihuruk Borusitungkir, TN Sitorus, Nyonya Siregar Festi Borusianturi, Agustina Mardina Borusipahutar, Nyonya Simanjuntak Borupardede, Nyonya Siombing Borusibarani, Saud Sitorus, Patrickson Christian Sianturi, Sinta Kristadela Sianturi, Amelia Gabriela Boru Rumapea. Nah dirawat di rumah sakit Ima Piana Boru Sipayung, Esilitonga, Nyonya Situmorang Boru Simanulang. Tuhan, ujo hami guarmu, mangido pangrupion nasiak koyale Tuhan. Asa pamaluma nasida sian parsahiton na. Adong piga-piga sian nasida nang liling manaun parsahiton na. Adong na baru Tuhan amar sahit bahkan menjalani operasi. Tuhan apehon tanganmu na badiai nagok holong nasyak kui. Asa malum nasida. Aka obat, aka tangan ni dokter, tim medis na mendampingi nasida ka keluarga Tuhan. Gabi parhitia mumei maluma nasida. Pesaba ma roha nasida. Pabenget roha nasida Tuhan. Asa marbenget ni roha nasida mangidohon. Tuho hama malum sian parsahiton nasidai. Asi roham. Tung mangasaon asni rohami hami Tuhan. Bain barani hami mangidohon tuadopanmu. Saboi muse pajupak kami beraktivitas songon na biasa Tuhan. Si maroham tangihon ma tangyang nami. Marte Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita dungita pasa mapeliata. Jota songon boru Samaria, mangalap baik tu suburi, ape sabus na, mulaku lampe mangalapi, tung tuani maro Jesus manjohon, audo kangoluhani
sisa tokini di ujung nape ikon sai terhirim molo soro tu Jesusi ai holan marhite ibadah Jepang hita hangoluni ale Jesus ai hangoluan gohidup menghidup asa sama asna dirahaki asa sonang gopda metodiki Malu mawas tondimu ale dongan Hatam marom tu Jesusi Ibadah doa kamaluan Sai kami on mahatanai Di ibadah dapat hasonangan Masahat madirim tusi Mardamaikan dalam mertua Lodi saleleng-leleng naik Ale Jesus ai angoluan Kehidupan menghidup asa sama asna dirahati asa sonang gopda metodiki Hurian itu hatta bongot mahita tu acara maka tidak pun hapur syaun tong tapuji matu hatta merede mahita dungi aka pelajar sidi dot natoras jongjong mahamu Hiti-hiti guarni debata ama anak doton di porbadia amin.
hamu ale natoras ni dakdanakon dida hamudo yanakon muna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumolo madok moliate hamu sadarion tu debata alani sude as ni rohana nasailaon ay di pangolu do nasida rasira sanuaing jala sanga di boto nasida hata ni debata dot dalan tu hanguluan alai tamado ingoto muna sadarion akka pambahenan muna tu ianakon munaon aidang dilehon debata akka dakdanako tu hamu asa adong pagodang-godak muna mangula ulau sabbing alai asa di tohu jala diajari hamudo nasida mangyuton hatan debata ido umbaen na dilehon ditangyakon hamudo ganup ari yanakon munaon na selaon asa unang mago molo dilala hamun waing hurang ni pambahenan muna taringot tu akka yanakon munaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita ale amanami amani nasa natarguar ama di Banua Gijang dot di Tanoon say tangihon ma tangyang namion jakon ma akka dakdanakon gabe yanakom asi maroham lehon ma to diperbadiai turuhan nasida sagabe sisiamu nasida rodi saliling nilingna molutung nahurang pambahenan nami na selaon tu nasida sesesa may seunang ma tergasip nasida jala unang loas mago manang ise nasida binay ni pangalon nami i asi maroham satu tanganmu ma nasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahamuna natoras marede mahita hamu akka dakdanak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata na mamereng terus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dot sogo ni rohani debata dang tarbae kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani molo ingot rohamuna diaka ari ningulumuna nausalpui tama madok moliate hamu tu debata alani sude asni rohana jala molo dingot tamu aka pambahenan muna nasoture ima neang dot langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buah kamu ma luhutna tu Tuhan Yesus asa disesa i ala ni mudarna nause humokop pardosa na manopoti dosana alai paubah hamuma rohamuna huhut puka hamuma parangin ay baru olat ni sadarion asa dalan muna dalan nagogoti na marhapatean tu hanguluan si saliling nilingna atong alusi hamuma na husukunon tu hamu di jolo ni debata do di jolo ni akadongan napungu dison di parhatu turuhamdo hata ni debata na ginuruhommu na selaon holanido dalan tu hanguluani olodoho sian nasa roham tu mudalhon salut dosa
jala olo doho tu joloanon manguton hatan debata rodi hasuda ni bohalmu. Olo doho makah nguluhon hapursiaw nasi tongi nah hinatidak ni huria Kristen Protestan songo natar surat di pada Narobi do di pada Nai Baru atong marpada do hamun waing do debata na badiai di joloni huriaon tung unang ose hamu saya berjuma hamu marningot salut nai asa lam hot hapursian muna tapuji matuhata marede mahita. Ale amanami jala debata nami suruma to di porbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulion hami ma rohanami bahen ingananmu olat nyon ro disaliling dilingna suraton jala sahapi ma tusi sude nang huoloi hami sai paujung ma ulaun na pinak kami di bagasan rohanami ramoti ma hamis sasudena unang tu hamagoan sogot manang ise siak kamion togu jala iring-iring mahami ganup ari asa sahat tami Tuhan nguluan na sora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hatidak kamu majolo hapor siotai Yesus Kristus, anak ini berdaca jauh sasalai. Gimana timbuhan si Maria, nagawe-gawean si Anton di Parbadia, ada rasa hubungan. Hidup Tuhan tanah mau nambeli, kamu mana status, nama tetar pajak lo ibadah di Indonesia. Ketua tu berwatoru di tanah, kamu lama ngolu di hari patuluan. Nama naik tu surga, lalu untuk tu siamu di berdaca jauh. Mengenai perbuatan sepedusan di sisi bandara dan bangun sebut tahun bangun halam bangun rumah mate au pasya di tondi parbadia jala arus ada hurian abadia huria hatupan di halak Kristus anak pandia di hadrota sasa jawa data yang lalu mulak sesuatu dalam Tuhan yang Allah nasabah amin. Melihat Marede Mahita nomor 476 ayat 4. Duduklah. Salele
Tusikila Puspa Soraya Sianturi. Rom bidu 12 ayat 12, marlas ni roha mahamu makirim, marbenget ni roha mahamu dihapor suhon, jugulhon hamu matangiang. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa. Saya burju maho orasi rasa mate, dungi lehonokuma tupal hanguluan. Parangehon maha tani debata nagi nurohomi ai ido hanguluan. Hatani debata tu si Kesia, Remina, Lolita, Boru Siregar. Poda sada ayat pitu, biar mida jaho bado parmulaan ni parbinotoan, alai anggo halak naoto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatupal hanguluan, parangehon maha tani debata naginu ruhomi ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata amatai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian ton di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasana jat jala dipargugui mahamu patupaun nasana dingkan. Amin. Hatani debata tu si Febriola Boru Sinambela. Matius onom ayat 30, sai jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna, dungi tabahonon nado sude aka odeng tuhamuna. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon maha tani debata naginu rohomi ai ido hanguluan. Hatani debata tu si Ruth Febianti Zevanya Boruna Baban. Lukas 14 ayat 11 ay nasa na pati bohon dirina si patoru odo jalan na patoru dirina ido si pati bohon. Sebab barang siapa meninggikan diri ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri ia akan ditinggikan. Saya burju mahorasi rasa mate dungi lehono kumatupal hanguluan. Parangehon maha tani debatana ginurohomi ai ido hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata amatai dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dot sian to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasana jahat jala diparkugui mahamu patupau nasana dingkan. Amin. Hatani debata tu si Christian Oktorio Hutagalung. Kolose tolu ayat 20 sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenumuna songon natutuhani dada tujolma. Apapun juga yang kamu perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon maha tani debata naginu rohomi ai ido hanguluamu. Hatani debata tu si Nicholas Alaister Siregar. Yohanes 14 ayat onom gabi didok Yesus matu ibana au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan dang adong nasa hatu amai ia so marhite sian au. Kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup, tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon maha tani debatana ginurohomi ai ido hanguluamu.
Jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata amatai. Dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot sian ton di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala diparkukui mahamu patupaon nasa nadenggan. Amin. Masih sikap berdiri. Hamu akka na pinar hamaul ni debata. Nunga gabe dongan sahuria. Jala dongan sapanganak kamu. Mangaton parpadanan na badiai. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang oloy hamu be dosa dosibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagui asal matoktong rohamuna tu ibana jala togihonon na dohamu masuk tu harajaon banua gijange atong martangiang mahita ale amanami na di banua gijang asi maroham di nasida aka na pinasahat nuaing tuho saya ramoti manasida marhite-hite to di porbadia saya pahot manasida di bagasan badan naung ni uluan nasida nakin sai perbadiai manasida di bagasan hatam asa derida haporsyon nasida tujulanon marhite-hite parangi nadenggan. Amin. Sude jongjong mahita marende mahita. Tuhan Yesus ampunaan sanggup damina biar ulang tali parkogo warunai nasa dosaku nang sai doi tabarita kon ma peliatang ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silenleon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami ma siana nilohon mi tu hami plen nami tuho sejalo may gabe uap na usus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon patibulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang selelon mi tu hami. Asalam girgir hami manduk moliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di banotungaon songo na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari
sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna amanami nanami nungasipul be ibadah ta dohot acara maka tidakon haporsiaon atong udok kami ma selamat hari Minggu di pasu-pasu Tuhanima hita saluhutna horas. Ya. Untuk pelajar CD dan juga orang tua dan mungkin ada keluarga yang ingin ikut perjamuan kudus, kami persilakan untuk menunggu sebentar sekitar 5 menit. Setelah jemaat yang lain telah keluar dari gedung gereja, maka kita akan melaksanakan perjamuan kudus khusus untuk jemaat yang telah makan tindakan haporseaun dan juga keluarga. Kami persilakan orang tua dan anak-anak kami boleh duduk satu bangku sekarang dan juga bersama keluarga besar. Terima kasih. Tunjuk kau somun boru Samaria, mengalap waktu sumuri, habis sabu-sabu wasta, ulak-ulak mengalapi, tuntuan di mana Yesus menjawab, adai hamuluani, agi
mau perjamuan nih nang, foto-foto mulu. Nih nang Elviko nih susah. Ayo nang. Udah lapar nih nang, foto-foto mulu. Ayo, Iya, makasih. Aku tidur dibangunin, gue udah amin. Eta. Cuma satu. Jadi cuma satu. Inang Elviko, mau perjamuan ini. Aduh, foto-foto mulu. Minggu depan masih bisa foto-fotonya.
Amang Inang yang atau anak-anak kami yang tidak mengikuti perjamuan boleh meninggalkan ruangan gereja karena akan dimulai perjamuan kudus. Untuk yang mau mengikuti boleh bersama dengan kami di sini. Tapi yang tidak mengikuti boleh tidak di ruangan ini karena akan dimulai acara perjamuan kudus untuk pelajar CD dan keluarga. Kami persilakan nanti maju bersama keluarga per 10 orang hanya di baris yang pertama, nanti diatur oleh Amang Sintua. Amang dan Inang silakan melihat di tanda merah ini dan langsung menempati posisi jika sudah ke depan. Jadi 10 orang satu baris. Kita akan memasuki acara perjamuan kudus. Marulau Nabadia Alanii Parjolo Martangyang Nahoho Mahita di Bagasan Rohat Tabe Martangyang Mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 152 ayat sada. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Ale Tuhan debata parasi roha nasumurung amanami na di banua kicang asi roham topot mahami napungu dison adorang hupanga kami anon parpadanan nabadiai lehon matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon hapor seau na mangulu di hami asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoi mahami masoadahon diri nami asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor seau na mangului saitaiti ma rohanami asa lama lungun hami tu banua gicang asa say masihol hami pai maimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita aka naung pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatibang maju molo,
manang natau hita marulau na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan nadohot marulaw na badia, unang be dioloy sibolis. Unang be didadati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan nang mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiay. Dibaheni tatakasi majolo rohatabe, jala alusi hamu masuk kusukunon jongjong ma huria. Di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangido roham neng malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa, ibana nang mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham dogma olo. Atong tapaudug bema rohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jojot hulao si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Mulu balosonummu tu hami hobar tu pabahinan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehummu humokop hami. Alani i umbahen nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say se sama sude dosa nami, jala lehon to di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham, saleleng di tanood dope hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mauas di asin ni roha ni debata, say sahat matuhamu nahi na porsyom muna. Mangasahon hata ni debata do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gor ni debata ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amin. Ale ama nami na di banua kijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasanghapon salile nileleng na. Amin. Hudul mahuria maredde mahita. Oh Jesus, nang sini
ho kamu ma tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matu akasi sehan na huhut ma di dok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudoi nani lehon tu hamatean humokop hamu bahe kamu masongoni bahen parni ngotamuna diau. Jaladung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamuma nginum siani iya panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu sude nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata mared de mahita. Tuhan
Tapuji matuhata, marede mahita, sian buku ede nomor 14 ayat sada las jongjong ma huria. Puji Hamu Jehovah Tuhan, berikan kuasa berisi rasa melingai, berikan kuasa Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan debata labat tarimas, jala para si roha godang. Dang dibayan tu hitan nahobar tu dosata, jala dang dibaloson tu hitan nahobar tu haja hatota. Songon asini roha ni ama-ama tu akka ya nakon nado asini roha ni Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahitan waeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Di pasu-pasu jalat diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Persilakan jemaat duduk kembali. Acara perjamuan kudus telah selesai Amang dan Inang. Kami ucapkan sekali lagi selamat untuk anak-anak kami pelajar Sidi yang telah menyaksikan imannya hari ini. Selamat juga untuk Amang dan Inang keluarga semua yang hadir hari ini. Songonima Amang Inang, Tuhan memberkati. Shalom, Horas.